بسم الله الرحمن الرحيم. Салам алейкум, хурметли миллетим. Бушуу бабайламлы къалгъан соруулагъа жууап алыргъа Герпегеш элни имамына Бёзюнланы Абдулхакимге келгенме. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, Хаким. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Хаким, бу жумушну башлагъан кезиуде нек башлагъан эдинг? Жууукъланы ичинде кёп кере бушуугъа къатышхан кезиуде аллай затла эслеген эдим. Ёлюкню юсюнде жаш тёлю бла тамата къауум даулаш этип башлайла. Ол бушууну жумушларын къалай этейик, къалай тюзюдю, тамата къауум адетдеча излейле, жаш тёлю шериатха келиширча излейле. Ол кезиуде, ол бушуу кюнледе жаш тёлю бла тамата къауумну ортасында даулаш бар эди. Ма аллай чекге жетмезча бу бериуню къураргъа сагъыш, оюм алай келген эди манга. Биз къурап, битеу сорууланы, жууапланы эшитип, адамла да анга къарап, ол да алагъа хайыр болурча деп. Керти айтханда, кёбюрек адам къарарыкъды деп сакълайма. Бюгюнлюкге бир къауум бериуле салыннгандыла интернетге, жарсыугъа уа, мен сакълагъанча кёп адам къарамагъанды. Ма былай жаш тёлюге да, тамата къауумгъа да, бу бериуге къарагъанлагъа былай бир насихат этсенг, жукъ айтсанг. بسم الله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Соруунг бек магъаналы сорууду, керекли сорууду. Алай жууабы бир сёз бла, эки сёз бла боллукъ тюйюлдю. Биз аллында да сагъыннган болур эдик, жумушну башлагъан заманда, бу бушууну тёгерегинде жумушну нени не ючюн этгенибизни сагъыш этерге керекбиз. Этген ишибизни не ючюн этебиз? Бек биринчи соруубуз, ол Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъы ючюн этеме, хау, этеме. Ол оюмгъа тохташдыкъ. Башха муратны излемейбиз. Башха мурат дегеним, кёзбауну излемейбиз, жангыз Аллахны разылыгъы ючюн деп башлайбыз. Аллахны разылыгъы ючюн деп башлай эсек, эте эсек ол жумушну, биз Аллаху Тааланы эм аны сыйлы келечиси Мухаммад файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, бу жумушда не айтхандыла, неге чакъыргъандыла, неде тохташылыннганды деп анга къараргъа керекбиз. Анга къараргъа керек эсек, шериат не айтханына тынгыларгъа керекбиз. Анда да адамланы асламысы биз шериатдача сюебиз дейле. Алай сен айтханча угъай, сенден сора да башха имамла барла, башха эфендиле барла. Ол айтханча. Ма былайда бир затчыкъны эсгерип къояргъа керекди. Шериат ол мен айтхан, сен айтхан тюйюлдю. Ол Аллаху Субханаху Таала не айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам не айтады. Сен, сёз ючюн, ол жумушну башха тюрлю ётдюрюрге сюйсенг, кесинги акъылынга келгенча, сёз ючюн, бу биз мында айтханнга келишмеген халде, ол этгенинге шагъат келтираллыкъмыса, келтираллыкъ тюйюлмюсе, анга да къара, аны да тинт. Сора бу былайда айтылыннган затланы эшитмегенлей, кёрмегенлей тургъан, бютюн да бек абадан къауумну ичинде кёп, нек дегенде, ала интернет бла кюрешмейле кёбюсюнде. Жаш тёлю, сен бола тургъан ишге бюсюремейсенг, дейик, динге келишмеген жерлери бар деп жарсыуунг, къоркъууунг бар эсе, бу бериулени алып, ана тилингде айтылыннган сёзню атанга, ананга, не билейим, абадан къауумгъа, кимге керек эсе да кёргюзтюп, тынгылатып, ма мынга тынгыла да, сора бюсюремегенинг не затды? Къалайында не соруунг туугъанды? Къалайында соруугъа тынгылы жууап берилмегенди деп, сёз ючюн, аланы табып, жангыдан сорса, жууабын тапхан этерикди. Аны бла жумуш баргъан этерикди. Даулашып тургъандан хайыр жокъду. Ол айтылыннган, жюрюген, болгъан илмуну жетдирирге керекди. Аны ючюн, жаш тёлю, бек биринчи ал да, абадан къауумгъа тынгылатхан эт. Кесинги сёзлеринг бла даулашып турма да, Ал да тынгылат. Ол анга себепди сорууну ангыларгъа, тюзелирге, бир акъыллы болуп этерге, нек дегенде, экилерини да муратлары, Аллах айтса, бирди. Экиси да ёлгеннге ахшылыкъ этерге сюелле. Алай ол ахшылыкъ къайда болгъанында даулашалла да, ол ахшылыкъны табаргъа, дейик, бир акъылгъа келирге уа бу бериулерибиз, Аллах айтса, себеп этер деп умут этебиз. Алай эсе, багъалы къарнашларым, эгечлерим, Абдулхаким айтханлай, ма былайда сиз бу бериуге къарагъан эсегиз да, башха бериуледе кёп-кёп соруулагъа жууап жаздыргъанбыз, эшитгенбиз. Ол себепден эринмегенлей, тамата къауумугъуз бла олтуруп, тынгылагъыз, къарагъыз. Аллаху Таала битеу миллетибизге хайыр берсин.